Oke mas bro, wih, wih, mas bro, tarikannya, wih, takut mas bro, lepaskah? Halo mas broku, kini saya mau mancing lagi di sungai ini mas bro. Nah ini penampakan spotnya mas bro. Sungai di pinggir hutan bersepadan dengan ladang sawit mas broku. Ini dia penampakan spotnya mas broku. Untuk umpannya saya memakai cacing tanah mas bro. Umpan cacing tanah buat mancing liar, ini andalanku mas bro. Oke mas bro. Oke mas bro, ini dia umpannya saya sudah pasang mas bro. Umpan cacing tanah. Langsung saja kita coba di sana mas broku. Siapa tahu ada yang mau nyantol. Langsung mas bro, ada pergerakan. Wih, ada pergerakan mas bro. Oke. Wih, mantap mas bro. Wih. Strike mas broku. Mantap, strike perdana dapat ikan wader yang lumayan gemuk ini mas bro. Nah. Wih, mantap sekali strike perdana mas bro, mantap. Wih. Oke, mas bro. Wih. Wih, tarikannya mas bro. Wih, mantap mas bro. Strike babon lagi mas bro. Nah. Gemuk-gemuk, lemu-lemu ikan wadernya mas bro. Nah. Mantap mas broku. Kita lanjut mas bro, mantap. Oke mas bro. Wih. Strike mas broku. Wader babon mas bro, mantap mas broku. Mantap mas bro, tarikannya. Yang ini super babon mas bro. No. Mantap sekali, sangat gemuk mas broku. Setrike lagi mas bro, setrike bertubi-tubi mas bro. Nah. Sangat gemuk mas bro. Oke mas bro. Mantap mas bro, tarikannya sungguh luar biasa tarikannya mas bro. Nah. Besar-besar sekali ikan wadernya mas bro. Oke mas bro. Wih. Mas bro, tarikannya. Wih. Takut mas bro. Lepaskah? Oke mas bro, tenggelam mas bro. Berbuih dia mas bro. Kita jebret mas bro. Mantap mas bro. Jatuh dia mas bro, ini dia. Nyata ikan bujuk alias kihong mas bro. Mantap mas bro.
Oke mas bro, wih, wih tarikannya mas bro, wih, mantap mas bro, strike, wader babon mas bro, ini dia mas bro, sangat besar sekali mas bro ikan wadernya, nah, gemuk mas bro, mantap mas bro, lanjut mas broku. Oke mas broku, inilah dia hasil mancing sore ini mas bro. Dapat ikan wader yang lumayan besar-besar ini mas bro. Nah, tuh, lumayan besar-besar ikan wadernya mas bro. Sama ikan bujo alias kihung 1 ekor mas bro. Gemuk-gemuk ikan wadernya mas bro. Mantap mas bro.